ba mwchang la, aswk ba gothok la, aswk ba mwchang la, aswk ba gothok la. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Saichung saichung tonglaimani kwnwi kaisa tini wngkha. Saichung saichung tonglaimani kwnwi kaisa tini wngkha. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Kuchuk ha simino thwisai nwi songjago. Kuchuk ha simino thwisai nwi songjago. Kaitor songwi rwma rokno kebo ta swkak thung. Kuchuk ha simino thwisai nwi songjago. Kuchuk ha simino thwisai nwi songjago. Kaitor songwi rwma rokno kebo ta swkak thung. Saichung saichung tonglaimani kwnwi kaisa tini wngkha. Saichung saichung tonglaimani kwnwi kaisa tini wngkha. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Kwnwi kha baksa khe, thwisai kha thansa khe. Kwnwi kha baksa khe, thwisai kha thansa khe. Nukhung kaham tisawi hamari no manthung. Kwnwi kha baksa khe, thwisai kha thansa khe. Kwnwi kha baksa khe, thwisai kha thansa khe. Nukhung kaham tisawi hamari no manthung. Saichung saichung tonglaimani kwnwi kaisa tini wngkha. Saichung saichung tonglaimani kwnwi kaisa tini wngkha. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Aswk ba mwchang la, aswk ba gothok la, aswk ba mwchang la, aswk ba gothok la. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Kaitor songwi rwma rok aswk naithok tela. Chwng aphuru pal khe chwng yapha khorop lai. Tei khe belai khe hambai. Chwng o samung puila khlai ya thangkha, chwng o kolom jagwi tongsoknai. Tei chwng kainai rok bo jora jora tei yang kok satwi satwi hai bo nasik jagwi kok tongwi. Hingke hambai. Hadi hingke chwng tini o orono chwng romwi narwk manlaiya. Tamni hingke India ni borok rok hingke ama. chini obo kwrwi. Chwng jorano emon khe chwng dam rwlaiya. Chwng joto tongnairok aboni bagwi tini chwng nukha. Chwng salsa swk uansugwi tei kainani hinphano chwng borokno baja sobo chwng kai manya. Yang choir rok bahai borok bo ready kwrwi. Omo bini guardian rokno chwng kisa chwng pal palo khe chwng nailainai, norok kisa bachanani bagwi ang koinai, ang request khainai chwng tini bupha bai buma tei norokno kisa bachanani bagwi ang koinai. Hwnkhe bo khe chini bupha bai buma, hwnkhe ayang khe khoroksa achukjak tongo, bo hwnkhe chini mothani bagwi deacon, hwnkhe ang tei kaisa kok chini aroni pastor tongo, chini pastor no bo koinai, nwng bo kisa bachadi, omo hwnkhe chini mothani borokni pastor, deacon tei bupha buma. Hwnkhe aboni haikhe norokno bo ang chini phainai rokno kisa, norokno please ang Hwnkhe bo khe chini bini relative ba mothani borok, jotono ang hambai rw. Achukmani bagwi tongnai, hwnkhe phadi chwng tabuk joto sokpai diya, choir bodolo, hwnkhe hambai. Phadi. Do ayang rok norok chini tabuk yang mo simi redi. Hello. Gai phadi chwng chengmani phachigo chwng thanglaiya. Kaitorni kok twi tongnai. Elembakni kok kaisa porwi chwng surima bai khe tini o pandano chwng Genesis chapter 2 verse 18. Elembago chwng swmai kwcham yaphang tei God design for marriage hinwi chwng nainai khe Kaitorno je o kainai, kainaisa bono Adam bai Hobono kainani bebostha khlaio. Bai a bebostha ni bisingtwi khlaino tini o borok khoroknwi kaisa wngmani chwng nugo. Kainani wngmani wngwi tongo. Aboni bagwi chwng o jaga o chwng sao Genesis chapter ang 18 porimani, it is not good for the man to be alone hinwi sao. Borok saichung tongwi mwchangya. Boni bagwi bo mwchang nangmani bagwi no Kaitor bebostha khlaio. Nathai o kaimani abo oro chwngno sao a goodness institution hinwi chwngno oro jaga chwngno sao. Abo joto yaphango Kaitor kaimani a kaimung abo joto khe kwchang kuk, hwnkhe o jaga chwng nugo, abo by God's design, marriage is the union of one man and one woman in public covenant before God. Omo hai khe chwng nai naikhe chwng nugo, o jaga o abo Kaitorni design khaio, o kaimungo, hwnkhe abo borokni thani bo kaisa bihik tei bwsai, chwla tei bwrwi borok, borok lukurokni thani o borok, borokni je covenant, omo hai khe commitment, borok khoroksa bai tei khoroksa kok rwlaimani, chwng omo hai khe chwng nugo. Hwnkhe chini Rothung tei Sumarani borok bo o public rokni bwskango chwng joto ni bwskango borok khoroksa bai tei khoroksa kok rwlaimani nugo. Nathai actually abo a custom marriage abo wngkha khe exchanging of vows, chwngno oro nai naikha khe borokni khoroksa bai tei khoroksa borok kok rwlaimani tei chwng omo hai khe chwng nugo, tei khoroksa tei khoroksa borok kok rwlaimani chwng o jaga chwng nuknai. Nathai elembago nai naikha khe o kaimung abo Kaitorni kaisa order hinwi chwngno sao. Husband and wife, khoroksa bihik tei bwsai borokno Kaitorni order khaimani. Norok kaijaknai norokni samung, norokni khlaithai, norokni responsibility, omo hai khe elembago chwng nugo. Je aboni bagwi tini chwng kaijaknairok, kaijakmani yagulo chini je oro kaijakmani bisingtwi khlai chwngno je commandment chwngno rwmani dagimung je chwngno rwmani hwnkhe aro chwngno to south ma khe khoroksa bai tei khoroksa no chwngno tei south khlainani bagwi o kokno elembago sao. Tei o dagimung commandment omo chwng nai naikha khe love unconditionally abo khoroksa sabai tei norok chajaklaimani, hamjaklaimani, abo kunu condition o twiya. Tei Kaitorni hamjakmungno bo chwng nai nai Jisuni hamjakmung bo abo unconditional love. Mane Jisu Khristo hayungni borokno bo hamjakmani abo a unconditional love no tei. Hello, hello, hello. Hwnkhe ang tabuk Subarani Debbarmano Kaitorni raida tei nini kaijak hik hwnwi yachakna de gosi? Kwthang tongsak kwthar khe bo bai simino tongna de gosi? Nwng bono hamjakma bisingtwi hamya chaya wngphuru tei kaham tongphuru bono kaham khe nainani tei thwiyasak bo bai simino tongna de gosi? Belai hambai ma rwo, chwng tini o boni gosimung rok chwng khnakha. Hwnkhe phadi omo hai kheno ang tabuk chini Mwchangtwi Subarani Debbarmano ang swngwi tongo. Chini Mwchangtwi Subarani Debbarma, nwng nini gana o bachajak Mwchang Rothin Debbarmano Kaitorni raida tei nini kaijak sai hwnwi yachagwi kwthar khe bo bai simino tongna de gosi? Nwng nini sainoi bai nini mangsongno borom khlainai de? Sak kaham phuru hamya phuru bono nainani tei thwiyasak bo bai simino tongnai de gosi? Belai khe hambai ma rwo, chwng tini o borokni gosimung rok chwng khnakha. Debbarma. Pha Sajla. Pha Sajla. Tei. Tei. Phola Kwtharni mungwi. Phola Kwtharni mungbai. O luku kwbangmano. O luku kwbangmano. Sakhi khlaiwi. Sakhi khlaiwi. Ang nono. Ang nono. Ani hik hwnwi. Ani hik hwnwi. Yachakha. Yachakha. Tinini simi. Tinini simi. Thwiyasak jora. Thwiyasak jora. Kaham hamya. Kaham hamya. Satok tekto. Satok tekto. Hamya chaya. Hamya chaya. Wngphrubo. Wngphrubo. Nono ang. Nono ang. Hamjagwi. Hamjagwi. Naikolwi tongnai. Naikolwi tongnai. Tei. Tei. Omo twi khe. Omo twi khe. Kaitorni mung. Kaitorni mung. Chwngsacha khlainai. Chwngsacha khlainai. Hambai, kaka chwng phadi chini Mwchangtwi Subarani Debbarmano ang koinai, nwngbo ani logo logo sadi. Nwng ani logo logo no sadi, chini hamjwk kwtal bo. Subarani Debbarma, nwng Mwchang Rothin Debbarma, Pha Sajla tei Phola Kwtharni mungwi o luku kwbangmano sakhi khlaiwi ang kok rwo, tinini simi nono ani sai hwnwi yachakha. Tinini simi thwiyasak jora kaham hamya, satok tekto, hamya chaya wngphrubo nono ang hamjagwi naikolwi tongnai. Tei omo twi khe Kaitorni mung chwngsacha khlainai. Hambai. Tei hambai, Kaitor nini bwskango borok kok rwlai khe Kaitor, aboni bagwi nono hambai ma rwo, borokni a kok rwmano Kaitor borokni langma tongsago borok abono rakhogwi tongmanani bagwi nwng borokno chuba di, hamari khai di. Tei omo hai khe borok tini kok rwlaimani Apha, abo nini bwskango se nono sakhi khlaiwi, lukuno sakhi khlaiwi, guardian rokno sakhi khlai borok tini motha mondolino sakhi khlai borok tini kok rwlaimani. A kok rwmano borok rakhogwi tongmanani bagwi Kaitor nwng borokni saka hamari khai di. Nini thani chwng bebakno yapharo, yapharma surima sanma hambai rwma kwthar Jisu nini mung bai chwng sa. Amen. Hai de hingkha khe ang tabuk chini kwnani ga tei Phola Kwtharni mung bai tei o kailai pandao manjaknai joto borokno sakhi swnamwi nini kaijak hik wngkha hwnwi nini yago yapharkha. Ang wngwi kaijakmano hamari rwthwng tei norokni nukhungo mol brum brum Kaitor kwthangni hamari kuplung wngwi tongthung. Amen. Phadi ang suri nai kheno tongdi, ang suri suri. Kwplaisa Kaitor, chwng nono haino hai khulumwi hambai ma rwo tinini o jorao chini Mwchang Rothin Debbarma. Sanai ang le Kaitor no, nono simi no rithung. Rwnai ani hamjakma, kaham khe tonai nono, surio nini bagwi no ang, khulumo nini bagwi no ang. Sanai ang le Kaitor no. Twrwk twrwk hamjakmani maribo kwlwkha. Nwng ano hamjakmani angbo saimankha. Phiya kiriwo swngcharni tomungo, nwng ano kubui de hamjakno. Phiya wanao swngcharni tomungo, nwng ano khibi de thangno. Rwnai ani hamjakma, kubui hamjakma mankhe, suriwo angbo Kaitorno, nwng hai borokno manthung, suriwo nini bagwino ang, khulumo nini bagwino ang. Sanai ang le Kaitorno. Serek serek samani khwnao angbo. Hamjakmani mari nini mokolo nukjago. Rwui naidi nwng nini khano waisa manano kubui hamjakma. Rwui naidi nwng nini khano waisa manano kubui hamjakma. Rwnai ani hamjakma, kubui hamjakma mankhe, suriwo angbo Kaitorno, nwng hai borokno manthung, suriwo nini bagwino ang, khulumo nini bagwino ang. Sanai ang le Kaitorno. Ani sampli bo nwng, ani samang bo nwng, ani bwkha bo nwng, ani langma bo nwng hapsugwi nwng le thangkha, hapsugwi Nwng le thangkha. Nini maya, nini kaya, bo kwlwgwi tongo. Nogo chopjagwi tongwi manya. Nini maya, nini kaya, bo kwlwgwi tongo. Nogo chopjagwi tongwi manya. Bwkhani kokthai tongmarok mokol bai sajak tei wngo. Hamjakma tongkhe khapango, nasikma baino saimanwi thango. Kwnwi bwkha tongmani kaisa wngo. Nini maya, nini kaya, bo kwlwgwi tongo. Nogo chopjagwi tongwi manya. Nini maya, nini kaya, bo kwlwgwi tongo. Nogo chopjagwi tongwi manya. Wngkha ani bwkha bo tini o dila, motom bahai sakha jora sikla. Sini sarang khe tongnani soiliya, bina hwno ani bwkha bo gila. Rangchakni khani dugaro nini mungno swi tonijak. Nini kokno khwnai ang tini khapang.